qu'il existe ces petits bruits, ces petites phrases, quelques paroles. Nourries de leurs emphases, toute une présence, des absences et des silences, et, mêlés, cela donne une résonance. Je me mets alors à me dire que mes mots n'ont pas à avoir d'obéissance. Ils se doivent à couler comme la sève d'un arbre centenaire qui saigne, pleurant de la douleur du bonheur de deux jolis cœurs marqués au couteau dans la chair de son écorce. Mes mots sont maintenant là à se promener, à se chercher parfois, à se retrouver quelque part, à s'inventer des histoires, mais ils ne sont jamais au rendez-vous des autres mots, des phrases, des paroles et de la sagesse des poètes disparus. Je cherche pourtant à lire en moi toutes ces choses simples, se disant dérisoires, comme notre image reflétant dans un miroir, mais difficiles à expliquer aux gens déformés par leur esprit compliqué, alors qu'il est si simple d'être simple pour n'avoir pas à être compliqué. Notre bon sens, notre sens des gens, l'essence d'une intelligence, qui donne de la couleur à notre existence, n'est-il pas là, quelque part,